Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Россия амш артлапӏара апкъ йтата Черкесск акультура дворец апны Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид акъральыгӏва ртшхъвагакви ачӏахӏра хьызкви рквнайыргатӏ хӏкърали хӏреспублики ртшауацӏыхра залацӏара ду арегион ажвлара уысынкъвгагӏвчва. Ауи апшта Россия амш артлапӏара йазынархаз агвыргъьахъв апны Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму анаука анхагӏвы чӏахӏра хьзы гӏайквнадыргатӏ агуманитар рхъвыхраквала аинститут Къарча-Черкес Республика ауагӏаква рфольклор къвшара йахӏбу анаука анхагӏвы Брат Хӏасин. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы чӏахӏра хьызква гӏарквнадыргатӏ Байрамыкъва Халимат лыхьыз нкъвызгауа акъральыгӏва уагӏахъа библиотека аунашвачпагӏв Хапчаев Салахӏ йгьи Псыжв кыт азъазара апхьарта аконцертмейстер Чквтӏу Оксана. Йара ари атшын ареспублика абзазагӏвчва шӏаква акъральыгӏв йхъаду йшвъа паспортква рырттӏ. Ауат ашвъаква зыртыз йрыуапӏ спорт анкъвакъвра йгьи олимпиада щарда рпны йайгӏайыз Черкесск йгӏвбахауа апхьарта йыцӏу Кӏьыщмахва Дамир йгьи Сириус квта апны шахматла Россия турнир апризер, Черкесск йхвбахауа гимназия бзидздзата йапхьауа Дугъужв Тимур. Ахӏвахӏв ажва пшдзаква рымщтахь йгӏайззаз зымгӏва аконцерт йадырпшытӏ. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, сгвмачӏри сгвыргъьари азбаз. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, швабыж пасата съашлаз. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, швабыж пасата съашлаз. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, адгьыл хӏынасып гьакӏвдзым. Уайасута схъвыцлапсадгьыл, йсрыжвхӏальальта сылахьдзым. Уайасута схъвыцлапсадгьыл, йсрыжвхӏальальта сылахьдзым. Сщамхъаква йсырхапӏ сгвыруамца, сбыбла йхъсырыс псара сынапква. Йгӏанамсаджьныс сакъазамца, уышта йыкву ауаква. Йгӏанамсаджьныс сакъазамца, уышта йыкву ауаква. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, хӏвра пшдза зщарду мгъа ъалу. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, са уахьчӏвала съасасу. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, хӏа уахьчӏвала хӏъасасу. 1020 рахӏа йхъаду акъральыгӏва гвыргъьахъвква Россия амш дыртлапӏитӏ. Ауи уагӏахъа щардала йалу хӏкъральыгӏва абзазагӏвчва йыргвыргъьахъвпӏ. Акъыль аквшвара зызбжьу ауагӏахъаква йырзацалу Россия амши хӏцри Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышви дырлъапӏауата июнь 10 Абаза муниципал район апны «Единая и непобедимая» зхьзыз агвыргъьахъв концерт акӏвшатӏ. Россия амш йгьи Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышв йадахӏвуаз аконцерт йалан арайон аршӏыйара гвыпква: Псыжв азъазара апхьарта абжьагӏвчва, Абазашта хӏвсыса вокал гвып, Абазгьква уагӏахъа вокал-инструментал гвып, апхьарца уагӏахъа музыка ъамапсымаква роркестр йгьи ашвахӏвагӏвчва Меремкъвыль Ачар, Прокопова Елена, Хӏашвцӏа Аслан, Шармат Гурам. Йыпхӏвыс лара Фатимат, рыпхӏа пшдза Салимат, дара рычкӏвын йарамат. Ахӏайри рераща, ахӏайра гвыщаква, кыр бзи чвагӏважвыкӏ, йапш хъацӏа арцӏажвыкӏ, рыпхӏа пшдза арцӏажвыкӏ, дара рычкӏвын йаражвыкӏ. Ахӏайри рераща, ахӏайра гвыщаква, уо, уарадара, уо, уарадара, ахӏайра. Хӏреспублика йахъыцӏуа асквш швйадыхӏвуата Апсны апны хӏреспублика акультура мшква ргӏарбара акӏвшатӏ. Хӏреспублика Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчва йгьи Акъральыгӏва филармония агӏахӏвра театр рыршӏыйара ахъвпшдзаква Къарча-Черкес Республика йахъыцӏуа асквш швйадыхӏвуата Апсны апны ргӏарбараква акӏвшатӏ. Апсны йгьи Къарча-Черкес Республикала ари йапшу агвыргъьара мшква ракӏвыршара цӏаста йалхьатӏ. Къарча-Черкес Республикала йгьи Апсныла гӏатгара зму артист, агӏахӏвра театр ахудожество унашвачпагӏв Гагий Мурат йшихӏвауала, Къарча-Черкес акультура мшква Апсны йгӏазырбуз артистква рыхъазла магӏын ду рымапӏ, арат анйараква апшыгӏвчва хӏартистква швабыж пхата йгӏарпылтӏ. Абаза къральыгӏва драма театр Тхӏайцӏыхв Бемырза йроман «Нышвнапӏыкӏ йгӏахъыху амхӏаджьырква рыщтала» спектакль Апсны сцена щарда йгӏадырбатӏ, апшыгӏвчва заджвгьи гвалымста дгьгӏанымхатӏ. Къарча-Черкеси Апсни йхӏызбжьу ащтаныкъвара пшдза йахъвыгхаз хӏреспублика акультура мшква ргӏарбара хӏацзакӏыра рахӏагьи йдрыбагъьатӏ. Спсадгьыл пшдза, сара с-Апсны, сйытӏ сара уахъа хьатӏны, сапсыуапса, сапсыуапса. Уа йуджвапсыгьи схъагьи, угьстиуашым са зынгьи, суызцӏабыргуа, суызцӏабыргуа. Апсны, Апсны, сара с-Апсны, уа уапӏ сдуней, уа уапӏ сдуней. Апсны, Апсны, ймару сгвапны, уара сыуапӏ, сынтӏа уапса. Усамаркӏитӏ ачвгьа хъшаква, сгвы йгӏазкӏылдырпшитӏ рхква, йазыпшгӏитӏ сща, йазыпшгӏитӏ сща. Са ауаса уа зынгьи угьсызйытуашым заджвгьи, бзидздза уызбитӏ, бзидздза уызбитӏ. Апсны, Апсны, сара с-Апсны, уа уапӏ сдуней, уа уапӏ сдуней. Апсны, Апсны, ймару сгвапны, уара сыуапӏ, сынтӏа уапса. угӏасччарныс, уызбылра стахъу збылырныс, схӏазырпӏ сара, схӏазырпӏ сара. Уыхьызла сапшӏалпӏ апсра, йатахъызтын салтпӏ сынцӏра, йгӏасахвгӏваца, йгӏасахвгӏваца. Апсны, Апсны, сара сАпсны, уа уапӏ сдуней, уа уапӏ сдуней. Апсны, Апсны, ймару суапны, уара суапӏ, сынцӏра уапсапӏ, уара суапӏ, сынцӏра уапсапӏ. Анчвачва тлапӏаква, хӏрадиопрограмма ари атшчӏвара апны швахӏрайгвитӏ Йрыжв Зули дгӏазсуа амакъым пшдзаква шврыздзыргӏвныс. Алшараква «Ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.